Is mar dhéobh fáistí tá míad istigh ar Facebook Live arís ar maidin seo an 10 seachtain go bhfuil míad istigh beo tá bránam leis an muise leis an ceann a tháinig ar dús. Má tá sibh ansin tuair thumbs up nó aberlum go bhfuil sibh ansin agus ag féchant imid a pléir tá si istigh ag féchant agus céile tá réon tá cearar chuigur duine istigh againn so lena míad raig múntar Siobhan Constantú fáilte rót isteach ar maidin agus tásúla go ghfuil gachtainna go má lára de róiste má sin tá siad ag féchant agus muintir í chaníile má i tobaróin tá sibh ar fad istigh agus tá fáilte bhróid fannaí cúpla nómad eile ar rointíine le teachtasteach muintir í chofaigh istigh chunastá sibh agus tá fáilte bhróid a rís bránam tá ag obair ón bhón bhíos ag súil go meach sé seo ag obair ón riomhar ach feidhna beaga fós le seo múntar Deirdre istigh Constantú múntar Deirdre agus beidh cúpla rád a bhaine le múntar Deirdre agus múntar Máise agus tíine anna hátacha sa scáil ag teachtasteach i gceann muintir í istigh i dtí Vinny ó sé agus Audrey chunastá sibh ar fad fáilte rómhisteach díobhaid a bháistir a dearn Andrea de Róiste Constantú Andrea agus bheadh sé go húntaach beagáín ceola bheagainn ach níl sé a gcuin ar maidin go fóil ach mar dúirt méid tá fáilte bhór ród ar fad isteach be míad críicnúir a bhí hindi a gníomh mar tá rudaí anna hátacha ar siúl agus be míad leabhar fé sin i gceann cúpla nómad agus i cinú go lúdómíad nó rudaí tátacha sin atá siúl is seachtain na nálín in our scoil. So Tás nómíad beidir lena breile. Hinte, neidir bhfuil gachtainna isteach beidir go cordún fannacht ha múntar mar rút Constantú fáilte rót tásúla go ghfuil na búchadaí go má agus tá míad ar fad darnáin ag súil le tús an César Premier League an teachtain sicúin nó go méid Liverpool agus Man United agus Chelsea agus gachtainna eile arás. Nicola Bernach Amy de Bháil tá si an sin Constantú Amy agus Mícheál O'Brien tá Mícheál O'Brien istí Constantú Mickey tá ásann tú a eiscint tá Robard O'Brien an istigh anna bha Robard Constantú agus díine ag teachtasteach gur ní tá feithidina istigh a gcuine inis agus beidh sé sin ag dul iniarde. So an aimseir ní sé róilg las mo an seo ar chnach an Greenig nó Greens Hill inniuh tá sé ara beganín le cúpla lá nús ach fós tá sé agus mar sin tá gan an Green Dúrachas an doras tá fin de bhat leabhar ag fechantar Constantú fin súla go bhfuil tú go má agus na daine i dtí léanaí ghaire ag fechant agus thugadidir sealt mór dom agus iad ar an gúrmhóthar an ringród cúpla láhain agus an máistú ag siúl agus ní ráada ón gúrmhór tá hadaí agus imini gáin thuasan sin sa rá uachtarach nó in outright tá siad ag fechant agus fáilte bhród Stop Georges tásúla go bhfuil Maria agus go bhfuil Tiono Carúid ag fechant isteach an sin i má gnách Robard in Robert Hill tá saibh agus siomh ní chodíile sin an berta táistigh tá mar in níráda istigh an seo agus tá si fechant ó hiig éigen ní chasigh agus nílas chun cináis nó chunas ach tá mór fáilte rót mar in chunas tá gut. Tá Andy O'Hanlon ag fechant neidir níomh na leids atá ag fechant isteach agus Andy súla go bhfuil scoil ag dul a raibh go maith sin tá múntar Máise istigh agus bhí múntar Máise anna gnóthach ar fad ar maidin ag chuí cumsa agus be mé ag cainte fuaisiúd i gceann second ultim éva agus Ruairi O'Hanlon a má an Bleach Road an seo atá ag fechant isteach in eiceile le Crosta Hindenburg nó Henry's Cross am an sin an bhór agus tásúla go bhfuil sibh ar fad go má dar an múntar Máise díomh a fáistí agus sin ní amháin is tócha páistí ní ná an bheag go múntar Máise ach tá múntar Máise chumá ag fechant ag ráthid tam cinnte de gachtainna. Martin O'Riordan Constantú súla go bhfuil deacail go i maiile gúislínig nó Goslingstown am an sin múntar Martin príomhide
Gaelscoil hís a garig na siúra agus bhúntóir na Gaelscoil tá fáilte bhór rótaisteach róisiní áú dear si go bhfuil órán ó fáú ag fiochandisteach agus tá ben anna speisialte ó chunta Longford Uachtarán Gaile dachas ceanile tá bert Uachtarán I fiochandisteach I bhain ní bhar a chuú chun Táú agus súla gan go bhfuil rudaí go húntaach leis an job mór eile tá go na léanta seo agus tú gnóach gandát. Tá mai agus céalim Bambric ag fiochandisteach agus uairháin eile tá ciúidisiún ag fiochandisteach ón baráid cean na tuthe is deise agus is starúla in árgahar ag fiochantamach ar an gusláán tásúla gom ciúra go bhfuil tú go má agus ag buin tainmh as na léanta seo. Tá taig agus áine ní leláir ó bhór forcláirge táid ag fiochantisteach agus Tásúla gom go deirí an maithigh gach lá agus mamí darnáin ag obair go dtíon thuas I gceatharlach agus I déanamh na jobanna úntacha sin. So, tá máiste go dul inis go dtís na breléhananta tá siad anna háachta ar fad agus tá mé just chun dul siar seachtain dos na daoine go raibh brelá acu ón tanóil dearnach agus bin an teachtain sicáise agus lémar amach na henimna go seán teachtain sicáise. So, tá mi go níad a dhéanamh anna hapig a ríis brelá honna atá imethe de Seán Gearán, de Alexander O'Loughlin, de Seán O'Dálig, de Cruthúr O'Dúil, de Seán O'Riavig, de Fioch O'Crúlíoch, de Mary Melissini Hay, de Amy Ní Ariel, agus de Robin Sloan ó Mahúna, agus Robin sna Nínan Bheoga, agus bhí brelá séblíon díis aige inné, agus bhí brelá néimlíon díis ag Amy Ní Ariel inné. So I rang múntar Ashley Cógáird agus Steve tá chalín amháin in árscoil inmh, Lauren Cantúil tá brelá ag Lauren inmh agus scríimiid lá brethe honna gréid, lá brethe honna gréid, lá brethe honna Lauren inmh, lá brethe honna gréid. Agus tá Lauren I rang I cehar múntar Cormac is tá sí éon bhliaon díog díis inmh. An sin na daoine tá teacht. Síorla Porsiel a rang na Nínan Bheoga múntar máise beag síorla séblíon díis amárach, beag Liam McFlynn na Nínan Mhór a rang Maria D, beag Liam seachmíon díis amárach agus beag Nathan O'Hay I rang na Nínan Mhór a múntar Ivan beag sé siúd seacht comma an tríú lá díog seo sin I gan gála an saharn agus an sin an teachtain sicúin rud an céad tanóil eile beag Malíní Cléarig a rang a cúig múntar Maria agus Anna Seintóir a gancertín agus ben cúnta an clár nach in san foiilice beag Malíní chuidim gúil síní seo tá si chuna bheith gábhlíon díog díis an seachtú lá díog agus an sin seachtain óinneomh beag trúr tá mig fiochantar trúr an so capim beag trúr le brelá co beag níos mó beag carar beag sóirla mac an sóirla I rang múntar nasa beag Sam gábhlíon díog díis an teachtain sicúin beag Ruth ní bhar a chuú I rang múntar Ruth na Nínan Bheoga beag si séblíon an tochtú lá díog beag saibhní gaire haid saibh that's a go go to fiochandisteach beag si siúd 8 míon díis an tochtú lá díog agus beag lára canna I rang múntar Niall beag si siúd 1 bliain díog díis an tochtú lá díog comá agus duine amháin bert eile don 9 lá díog sin an deir seachtain sicúin beag Jack O'Brien nó Jack Ronan O'Brien, John Ronan O'Brien beag san Nínan Bheoga le múntar Ruth beag sé siúd 7 bliain díis an 9 lá díog agus beag Charlie McGreena 10 óir eile I rang a sé 10 óir nua beag Charlie 3 bliain díog díis seachtain an 9 lá díog comá agus tá sé siúd I rang a sé múntar Sylvia. So beag an dul siar an seo rís agus fiochantar céad fiochantisteach ná luigh me tá ón diúbrí istigh an sin agus an cinnte a rís go bhfuil ón agus mamí agus daddy agus gach duine a má I gré agus I déanamh rudí deasa tá múntar Ashley I grá haile gach duine tá muintir Divine I grá hello
gach duine I dig David agus na páistí ar fad an sin. Tá Eve agus Fionn ó Branagán ag fiochantisteach agus Andrew ó Breanan ag fiochantisteach ó Cúltas Bhamí agus tá Múntá Maria D istíigh an seo inis. So, sinniad na breléhananta an job sin dieta ag an máster. Bhí comórtas anna háchtach ar fad ar siúl le seachtain anuas. Agus tá mé chun dul tríd ní ífuist na brathe a chumúntar má se cúm ar maidin. Tá sí héin agus múntar Deirdre tá sí treis annachchuig ama a cahabh ag dul tríd na céata greengraffanna útacha a tháinig isteach le seachtain anuas. Bhí sexúil go bhétain na pictúrí a roint ó ar Facebook Live an seo ach tá sé anaíachar dhéanamh. So an rud go bhfuil mí le déanamh ná tá chun daoine a gléach amach duine iní duine. An céad ceann tus na búteoirí ná saibh ní coníile tá sa gom go bhfuil saibhigh fiochantisteach ó rang a cehar agus tá pictiúr álan de aonaíon beag agus é istíigh san tig nanéon atá ag saibh is tócha ina Guardian féin. So is féidir sin ar géad búteoir sin saibh ní coníile ó rang a cehar. An darna búteoir tá ceann eile is capim an sin ag saibh ceann álan ar fad le becha agus tá obair últach á dhéanamh ní lis go bhfuil na becha sin sa bhaile nó cabhail siad ach tá pictiúr álan de bheith ag obair le na becha rud nachhfuil éasca bíon agla ar ranna chudaine a bheith ag daileála becha mar sin ach tá sé últach éiscint nuair go dagann siad suas agus tá an gír ar fad ceart ag saibh an sin neidir an mami agus daddy nó duine éigean eile a thugann cedóibh é sin a dhéanamh. So raimí do raigurí an céad duine eile go bhfuil búteoir a gcuin agus tá dul trí ceann is a ceann. Is crothaí ceann dústan ceann is crothaí ó Colleen Allen in Gaelscoil sinní Líadan Blanche agus tá pictúrice ní lis gom cénsáis páist cénsáis breagán atá stig an seo rudín beag agus é stig sna nóníní agus san fér fiáin capim in Guardian Líadan an sin capim tá siad fós na coní in nún mhór so maithú Líadan dúis feite a gutsa agus cé eile an céad ceann eile tá mé dollaráid go dtí bithigh súlaíocht san íáine nó san wildness agus tagann sé seo gríine a dhéanann aníocht ar fad ó thaobh comórta sin na scoile agus sin iad úna agus rúraí ó de agus tá pictiúr even ar fad de girí mór capim héir atá ann agus cehar girí beaga atá díreach tris a bheith beartha beidir amá i Kilmannach an sin in aice leis an áid a bhfuil siad ina choní amá féin dua agus tá pictiúr sin go híomhann agus le cúna dé beag na girithe sin ag ritimpeall ar feige bhad amá sa counter sin. Beag na pictúirí seo ar fad a chur suas ag an máster ar siomhidir líon na scoile agus ar leithan Facebook nuair go bhfuil tránán inniuh nó go bhfuil mí creic na heile rudaí eile. So sin ceann eile bithigh súlaíocht san íáine ceapan gurbe sin an ceann haspáin me an cé ceann eile. Bithigh súlaachta plándaí sa Guardian. So plándaí sa Guardian ag an galín seo agus creidin an á creid tá an calín seo san níán bheaga agus tá pictiúr even álan tucha ag Annalí Ward duna bláhanna fiáine ar fad don féir atá ag fás istigh in na Guardian. So Annalí fecin poplíní fecin na Mary Pookie a dléimid ortha i géirí na foxgloves istigh an sin. Dear múntar má silum go bhfuramar níos móna céad agus a seasca greengrass. Agus tá an máiste chun gach iarta dhéanamh gach ile ceanndómh siúd a chur suas. Ná tá bleist a gom an seo tá pictúrí a gom os na búteoirí seo. Mikey ó Fáileán, éadán ó Mailóin, cuimhe a rang sé sin cuimhe ní anagáin na stócha, íorla ó Ráilig im rang múntar Derbla agus Fiona. Agus tá ag fecant ar na pictúrí an seo, dúrad fé mar i dhearmidíad
Tá ceann álan an seo neidir an Mikey ó Fáilán a thóga. Ceann híos ar an canal, ceann den na hátain is deisina in ár gahar agus tá sé fiochan trasna na canálach agus Pedro duine híos ag siúla madra nó rud éigean agus tá siad siúd go húntaach. An darna ceann an seo is de bheach istí I mláhanna deasa atá sa Gardaín agus tá an bheach is dócha ag tógant an nectar a raig agus tá sé go híomhann ar fad agus ní féidirlam na hennim na cheangail lena cín seo ceann cuimhe beidir a rís bach istí I lár a plánda atá spící ar agus tá na dahanna go híomhann ar fad gormacha agus corcara agus an bach istí agus is féidir nó scíháin dáte atá goran iad féin iscint ar an bach rud atá anna speisialta. Tá sé anáid a hís móirí agus a fáistí a bheith go rálih marheallar pictúrí mar tá sé a bhaid níos fearr nó go félín iad a iscint agus a rís ceann álan bucail seaslistí ganí ag an rábha ach nó cligíní gorma neidir bhfuil siad a barc an cosláánna bhfuil siad a nátéig an eile faoin dua sin ceandas na búteoirí eile sin gur luigh mé na henimnacha. Tá mbeidh dul gurí cín eile, cúpla ceann, tá dúis búte ag cuimhe limcin, tá dúis búte ag Jamie de Knock rang 6, tá dúis búte ag Duraní Varacú rang 1, agus ag Cillian rang 1, agus ag Donacha Macabre insna níán bheaga agus a rís ag fiochan tríd na pictúrí seo tá si go híomhann ar fad a ceann amháin beidir híos a barc an cosláán le lacha atá ag si istigh fé crán tá pictúr úntach ar fad do frog atá a mó in Gardaín nó a barc éigean agus é buí agus daun agus glas. Tá pictúr úntach do phréomhacha crín ceapam go bhfuil is a gon cabhfuil siad siúd ceapam go bhfuil siad híos I barc an cosláán. Tá pictúr álan de Fellistrum sin iad bláhanna buíthe a míon ag fás a má agus tá coméir go bhfuil sé sin in áit atá floch agus go bhfuil isci timp na háite agus sin pictúr álan de bláhanna go bhfuil podanna móra síalta ag tachlótha agus ná bláhanna réig le tacht amach agus an máisterí dul saolas an áil an seo ar maríomhare tá beag nach ann ceann úntach bee colony which split in two and rested for 2 days before finding a new home agus saoirse a thóg é sin Mammy Deirdre Delaney a chur isteach I seo agus na becha a mó ní lisa gom an raibh sé sin a mó sa Gardaín agus pictúr anna speisialta a rís an ceann seo agus is fiú go mór fiocant ar nó go gurimiid suas é agus tá sé anna speisialta ar fad an slí go raibh sé agus nead mór becha a mó sa Gardaín sin agus tá mí beagnach ann le na búteoirí is cuimhaní anagáin I rang a sé bhí an carta gom ó bhúntóir má sé tá sé cartú agus an ceann dar si méallar saimhní gaiire chuiníonn si becha fiáine a tháinig chuig an gurcóig ar a dalún. So tá becha á chaméid ag muintear I gaiire iad féin sa bhaile agus is rud úntach é sin. So tá rointín eile treis teachtasteach tá muintear síle chun is dáú tá treis teachtasteach cuain tá muintear I dtí manóg páistí I dtí manóg ag fiocant isteach tá Robardo Breanáin ag rá hairíis Lúcán éil ag fiocant isteach Lúcás tá ite ag fiocant chun is dáú ite a mó I gananas tá muintear máise dúirtí sin hena fé tá clódain í hofa ag fiocant isteach tá siafar agus carach ní léir ó léire ní léire len a ríis tá Lily agus Donald de Puir ag fiocant isteach agus daine I dig Pála ní úlacháin muintearí úlacháin ceann na clána a bheith ag críochnú in Gaelscoil I gceann cúpla seachtain so EV chun is táú súla go gcuilta go má agus gachtainna eile an sin tá rion órán agus saoirse ó dúlána ag fiocant isteach agus sin féileáir. So sin iad na búteoirí ar fad
den gomórtas bihéagsúlaíocht agus greengrafadóireacht le chéile agus curricé sin le chéile an Christascáil glas le múntóir dírdre agus múntóir máise fiocadar na dúisina ináiríar a dietapli gach ile pictúr sa céad seasca a tháinig isteach dúis a bhuachan bhí anam ag an máster ag fiocant orthe a réir agus curimíd suas ar siomhidir líon na scoile agus ar Facebook iad mar hespáint is greengrafadóireachta útach mar chuid de seachtain na nálín atásúil a gcuid an teachtain seo ar seachtain ildána seachtain na nálín artsweek na Gaelscoile arsúil agus tá rudaí útacha ag dul aráig lei sin. Beidh dúiseanna á sheoladh amach againn go dtí na bútóirí sin ar fad beidh si bheidh fáil síalta chun bláhanna fiána a chur i bhógáir daoine sa bhaile nó an mosca béidir bláhanna atá agóid peáid a bhfuil tú i do chonaí. Ná dénig í darúd inniuh a fáistí go bhfuil PC fís tépe ag dul suas ó Padraig Grant gach ile lá tá 3 lá imethe agus inniuh an lá dearnach. Cáróigh sé sin go mórlih ó híomh greengraffanna hógant mar a dúirt mé tá máster tréis a bheith fiocant ar na físeán beag tá Padraig tréis an obair a dhéanamh dúin é féin agus láraní lehín atá mar an cabhrthóir cráthaachta nó ildána atá againn in Gaelscoil tá míad anmhaoch ar fad de láraní lehín asach an obairúntaach atá sí déanamh leis an gcuiste agus tá míad anmhaoch den Christe ildána atá obair le múntóir áine agus le múntóir lís leat sár obair arsúlacha. So beag an písa fís tépa sin beag sé a churamach ar ag an máster trí a legan agus beag sé ar caníal YouTube na scoile má tá tú i ggéirí fiocant ar éon den na fís tépanna nó na videos seo tíir go dtí youtube.com/Gaelscoil Osraí agus jóid tú ar bhíisina ar fad an sin plus na tanólacha don obair a bhí arsúil leis an greengrafadóireachta agus éon písa fís tép eile atá déanta ag múntóirí tá is gom gur dhéon múntóir máise agus go bhfuil múntóir gur dhéon múntóir críomha písa ibre ar físeán a chur le chéile os na páistí chuirmí gacród mar sin atá gainn chuas ar an siomhidirlín. Tá mig ganar áman seo so ritheigh mé aráig ná déan dearúd ag héondí go clog i gceann 5 nómant nó 6 nómant be míad ag dul beo ar Zoom le lára ní lehín agus beag lára ag déanamh an darna ceacht ar conas Mandalas a dhéanamh píosa álan a líne ón télan agus an ind agus átainna eile mar sin i héondí go clog ar Zoom chuig an nasc amach a réir ar a leadan so chuirceist ar bham agus déad an nasc a thuirt le chéile agus lémaráid go dtí Zoom ag a héondí go clog. Rang sé chur mé nóta amach go dtí tuismóthirí a réir ag rá lotha ag túr cúpla nádanna mar dheallar conas a bheith réig chun dolaráig go dtí an meánscoil i mí meán fór tá sé táchtach go bhíochaigh sibh ar sin tá is gom na dtíine tá dul go dtí coláiste pobl Osraí go raibh si bheith cainte le na múntóirí a réir trí Microsoft Team agus tásúla gon gur bhain sibh tainmhá sin agus go bhfuair sibh blaise den scoil nua agus tá cinnte go méid na ranganna eile sa car ag déanamh an rud céine. A hismóí atá mán sin be míad cainte libh san bhliain nua marálar an coláiste pobl agus na rudaí anis ceitimíach a bheith arsúil ó thaobh scoil nua ag tacht agus céim fágur cordlíh a bheith smaoinemh marall ar coláiste pobl de gachtainine atá inis i rang 3, 4, 5 agus sa 6 agus beag anna sport a gine sin. A fáistí agus i hismóí beag tróracha ag tacht againn ón rainn i dachas inniuh marall ar conas go mimid ag dul ar Asher Scoil tá anna chudaine ag chuirceistena be míad ag dul ar Asher Scoil ar an céad lá man for back to school on the 1st of September, but the government instructions today from the Department of Education should give us a much better idea as to what our school day will look like. Cévé páistí a bheith stig conas go mimid ag dul ar ais. A fáistí an rud dearnach, buchas i dtí an tachtain seo tá seans a goibh taistil timpeall cúnta cilchanig ar fad nach sé úntaach dá mimiis den an dul go dtí an trá
tá máster an a bhrónach ar fad agus gan bhéin an fiocant agus dulgadí an trá agus siúil ar an anibh agus dullig snáb san isce ach le cúnamh dé tuigh sé sin go luath. Tá deise go bhíine a bheith búla le bhúr garda sús go dtí cethir duine ceapan agus tá is gom go bhfuil sé sinna chur áthas ar anna chuid páistí. Bíimi cuairnach nó cuaramach nó go mólaimí len ar garda, fanimí gábhéidir óna céile, peáid a bhfuil mí ag búla i barcan Caisleán a Mosa Gardín, fanimí amach óna céile, bíimi tí gcónaí ag ní ar lábha má tá mí de Mosa Gardín, nig na lábha nó go dúcamíd isteach má tá míad ag dul ag legant lábha a rudaí sa siúpa nó peáid ag cinú gur bhfuil mí ag ní ar lábha agus más gá tá anna go dtíine caithfh meascanna na léhananta seo mátá sé sin arúnach tá cinnte go de Spáinnig mami nó daddy déit conas é sin dhéanamh. Bígí sláán don seachtain atá ag tacht, ní le caicís fácha a gcuin ar scoil, ní bheith ga gáhinól eile a gcuin mar seo agus sin beag léhananta sira an táirg ag tacht. Nílan mé chéna obair bhaile le déanamh a gcuibh agus a bhí hena féin a rís nádénig í darúd cúla cethir ar scoil bhí ag fiocant ar gach maidin óna dé go dtíine lethir tréise dé bhí ag fiocant ar RTE School ó na héindíog a raig agus a rís bígí ag fiocant isteach ar an obair úntaach atá dana don ag déanamh ag a cúig tréis a dóiag. So tá mé chun na dtíine eile tá stig a lua agus an sin ag chur críoch le rudaí mar dúirt mé múntar síle ag fiochan isteach chun istánta múntar síle agus na páistí ar fad an sin muinter Dewberry ag fiochan isteach Deborah Murray agus gachtain is tiig sin ag fiochan isteach tá blánad ní bhrin ag fiochan isteach tá críomhaní éileán ag fiochan isteach Jarmúntar má sé doras hena féin bhí an Caidán Green grafadóracha dóirú go húntaach míle buchas Noel Brennan dína sa tiig sin ag fiochan isteach Múntar Sylvia ag fiochan isteach chun istánta múntar Sylvia súlagam gur cúlaú gur bhuaig Jamie dúis eile an sin ó héamh na Green grafadóracha. Monica Murray lecham leis gur bhfuil múntar Ashley atá ag fiochan isteach an sin ó chuntas Monica beidir bhfuil mami ag fiochan comá agus sin a cháde cíimi leróí an tatan se cúin ag lethir tréis sé hén. Tá bránam dhéim méid arúdrád anna háach ar fad a lua agus sé sin gur churacha isteach gá hiúnscannah úntaach starre ó ramútó brion agus tá siad a churisteach go dtíon commórtas an tatan se cúin agus tá contact an seo ar na hainimnecha agus is cuimhe agus ghlachníadidir an cuimhaní ana gáin agus éimi ceapim mar ranga sé a churisteach gá hiúnscannah úntacha ar na mná a bhí buinte na 9 agus 7. agus tá siad son ag churisteach ar an gomórtas náisiúnta Decade of Commemorations nó céad cuoinecháin atá ag an Rhein alín agus cultúr agus tá súla obair dhéanamh ar go húntaach ar fad tá áthas an dánorm gur dhéanamh an obair sin agus de cúnamh dé be mí den an obair atá déanta go a Hespáint ar slí éigen ar Facebook nó ar sividir líon na scoile go lua jómíid slí chun iad sin na cuasúas furas ó bhúntá brion iad ar maidin. So rís míle buchas do bhúntá brion agus ceachtain atá buinte leis. Ca mí dul chulín chun na Mandelas a eiscint, dámród é nach raibh tú an den céad ceacht tá sin go bre léim isteach ar Zoom feig an nasc ó bhain nó ó dhéid ar a leiden agus tíiristeach go dtíon cruúis slán go fóil agus cíimiid siad an tatan se cóil.